Nú ætlum við að halda áfram að skoða prósentur. Breytiþáttur er eitthvað sem við notum þegar að eitthvað er að breytast í prósentum þar að sé eitthvað hækkar eitthvað ákveðna prósentutölu eða lækkar. Við getum alltaf reiknað þetta þannig að við finnum hækkunina, finnum ef eitthvað hækkar 10% þá finnum við hvað er 10% og leggjum það svo við gamla verðið eða drögum frá ef það er lækkun. En með því að nota breytiþátt þá gerum við þetta í einu skrefi, förum beint í að finna breytinguna plus gamla, þannig að við þurfum ekki að leggja við eða að draga frá. Breytiþáttur er í raun og veru, þá miðum við 100% og svo bætum við prósentum ef það er hækkun en drögum frá ef það er lækkun. 5% er þá 100% plus 5% sem eru 105% sem gefur mér breytiþátt, það er tugabrotið upp á 1,05. Mínus 7% er þá 100 mínus 7 sem er 93% sem gefur mér 0,93 í tugabroti. 10,5% er þá 110,5 sem gefur mér tugabroti upp á 1,105. Mínus 9,5% er þá 100 mínus 9,5 sem gefur mér 90,5% sem gefur mér tugabrot upp á 0,905. Svo gerum við akkurat öfugt. Ef við vitum breytiþáttuminn og finna prósentuna, hér er þetta plus 0,22 sem bætist við, það eru 22%. 0,9 hefur minkað greinlega 10%, þessast mínus 10%. Við notum þetta þegar eitthvað er að hækka eða lækka. Hérna skulum við skoða hvað kostuðu buxur, þar kostuðu áður 13.393 krónur, hækkum 12%. Þá bætum við 12% við 100%, breytum þessu í tugabrot, flestir geta gert þetta bara í huganum, en ef þið þurfið þá sláum við inn í vasareikni. Svo gerum við breytiþátturinn sinnum gamla verðið. Og út úr þessu fáum við svo mikið sem 15.000 krónur. Passa að hafa með kortur og krónur eða eitthvað annað. Tölvuleikur er á útsölu, kostar áður 9.000, 100 og þetta er lækkun. Nota ég breytiþáttinn sem er 0,65 sinnum 9.000 og þessi tölvuleikur kostar þá 5.850 krónur. Við getum líka fundið afsláttin út frá þessu. Það gerum við með því að segja breytiþátturinn er jafnt og nýja verðið deilt með gamla. Og þá gerum við þær kostuðu áður 9.230, það er þá gamla verðið. Nýja verðið er 6.000, þetta slægir bara inn í vasareikni og út úr þessu fæ ég svo mikið sem 0,6500 sem gefur mér breytið þátt upp á 0,65. Hvað er að þá búið að lækka mikið úr 100%? Ég get sagt bara 1 mínus 0,65 til þess að finna það út, en ég get svo sem séða í huganum að þetta eru 35%. Hve mikið hækkaði úr 136.000 í 199.000? Úr er alltaf gamla verðið sem fer undir strik og nýja verðið sem er þá eftir breytingu. Og tugabrotið sem kemur út úr þessu er 1,4632. Þetta er hækkun upp á 0,46 sem eru 46,3%. En þá er þessu lokið.